absolut sit mitte. Jaa, mõtlen. Väga ei mõtle. Jaa, mõtlen. Ma julgesin pakkuma nii kaua elan. Ma pere mõttes mõtlen, aga selles mõttes väga ei mõtle, et mis mu rahalises seisust siis saab sellel ajal. Üritan tervislikult toituda? Ma üritan liikuda palju. Üritan täita ka vaimu nagu head asjad. Üritan õppida palju. Ma käin hästi palju trennis ja liigutan ennast. Ja loodetavasti see harjumus jääb sisse ka pikemaks tulevikuks. Pensioni peale ma ei panusta, ütlen ausalt. No riik ka kindlasti peaks pensionit maksma, aga mingid säästud ka võiksid olla. Ma arvan, et pigem säästudest. Vaadates praegust riigi majanduslikku seisu, siis ma arvan ikkagi, et ma pean ikkagi rohkem enda peale toetuma. Pensioni peale väga ei looda, äkki on sääste ja äkki kui kunagi lapsed, siis nemad aitavad. Mina olen selline imelik, kes on hakanud vaikselt juba investeerima. Et panen natukene, seda natuke, mida võimalik panna, juba panen kasvama. Et ma ise praegu loodan, et see aitab mind selles vanuses. Kaheksakümneselt väga ei kujuta seda ette. Jaa, kujutan küll. Muidugi. Jah, kindlasti. Mitte eriti. Võib-olla hästi natukene nagu hobi korras nukseid meeldivad asju, aga pigem ei. Praegu ma ütlen, et jaa, kuigi muidugi kõik oleneb, kuidas siis on vaimne füüsiline tervis. Ei ole. Ei ole. Ei oska küll midagi pakkuda. Keerun küsimus. Äkki on kunagi võimalik see talu maja kuskilt saada ja seal oma loomi pidada. Ma arvan, et need võiksidki olla kuidagi meditsiini arenguga seotud päriselt, et kui ma näen kõrvalt, kuidas mingil hetkel täitsa ärksad inimesed, mingisugused terviseprobleemid, et ikkagi võivad täiesti mõne aastaga tundmatuseni muutuda, et siis tegelikult see ongi võib-olla vanemate inimeste hea elu märksõna, et oleksid mingisugused, kuidagi mingid võimsad meditsiinilised lahendused, mida praegu veel ei ole.